Und damit herzlich willkommen, liebe Leute, zu Hospiz. Ein neues Slender-Game, wo wir laufen wie Tine Wittler. Ich habe mir vorgenommen, heute nicht so schreien wie ein Baby. Ich wüsste auch gar nicht, wo man hier irgendwo richtig Sachen sammelt. Hier ist nämlich nichts. Hallihallo. Warum ist die Musik aus? Ah, wer ist das? Muss ich den kennen? Gut, sieht ein bisschen aus wie ich. Der hat auch New York-Bilder im Hintergrund. Oh mein Gott! Jetzt bin ich in einer anderen Zeit. Two Lines? Hä, ich habe doch gerade nur eine gesammelt, oder? Hier ist nichts. Oh, die alte Kräfte in der Luft. Kack mal mal ein Glowstick. Oh, hallo! Der liebe Mann. Der Schlendermann! Ich bin der Schlendermann. Ich habe mich ein bisschen abgehärtet gegen Slendermann. Ich habe jetzt lauter Horror-Filme und Spiele gespielt, um diesen Schock, wenn der Slendermann da ist, zu überstehen. Schauen wir mal hier rein. Ah, da ist sie. Da ist die Mute. Blüpp, noch ein Glowstick gekackt. Gehen wir mal da rein. Hm. Hm. Stendermann? Ach nee, ich bin ja der Stendermann. Wahrscheinlich steht der jetzt hier irgendwo in einem Eck. Ich nehme rechts. Rechts ist immer gut. Oh. Guck mal an. Oh. Jetzt kommt die Schlagung. Ich werde mich ein bisschen ereilen. Zu laufen. Wenn der Sack geratiert hinter mir her ist. Und da ist noch eine Note. Direkt am Eingang. Wie konnte ich die denn übersehen? Fix. 8 von 16. Uh. Einmal trotz langsam drauf. Oh. Noch ein Glowstick gekackt. Gehen wir hier rein? Ähm. Jetzt würde mich dann eh bald haben. Mit diesen langen Gängen. Das dreht mich schon ganz ohne. Okay, das sollten wir eigentlich nicht machen. Ah. Ah, fuck. Wo kam der jetzt her? Ach, du Scheiße. Wow. What the fuck? Hab ich mich jetzt erschreckt? Wo kam der denn jetzt her? Wow. Was zum Henker? Fuck, ey. Der Großmann. Oh, should I travel through the woods? Or should I not wishing? I would for above me lurks within the trees. No one could hear my deathly screams. The palest man, the black suit, bigger than the most tallest brute, six black arms will grab you up or stalk you till you just give up. A top hat, based upon his head, makes your soul fill up with red, a rustin amyriani. Na ja, das war ein kurzes Lendernetz von euch. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Mit Facecam oder ohne, wie ihr möchtet. Und scheißer Dämpfels am Ende schicken. Bis dann, euer iPod Chinex. Ehehüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüü Vielen Dank.